Okay, tha mi a' feuchainn sin a-rithist. Right. Okay. Dol a dh'fheuchainn ri flame. Ah, cha d' fhuair mi ann. So yeah, tha sibh air seo caran the true Dark Souls experience, mar gum biodh. Ach, cha robh sin cho dona, agus an uair sin, yep, yep, sin agad e. Right. Take two, a chàirdean. 'S dòcha gu bheil còir agam na fire bombs a tha sin a chleachdadh. Okay. Tha sin e. Okay. Feumaidh mi bhith dàna, tha mi a' smaointinn. Thuirt e, a' ruith air falbh. Ah, fuck. Uff. Ah, fuff. Oh, okay. Sin sinn a-rithist. No. Oh, tha mi fhathast beò, tha mi fhathast beò. Oh, okay. Okay, okay. Tha mi beò fhathast, agus dh'fhaodte gum feuch mi seo. Tha sin feumail. Tha mi a' smaointinn gum fàg mi sin, gus a bheil an dinosaur rud air thighinn às. Ach, aye. Hey. Hey. Hey, seo sinn. Ah, okay. Roilig, roilig, roilig. Hey. Whew. Okay. Yuck. Okay. Tha e dìreach cho mòr. Dè fon a' ghrèin? Okay, okay. Ah, tha sin seòlta. Mach à seo. Okay, okay. Chan eil health a bharrachd againn. Againn dìreach ri bhith dàna. Hey. Fire bombs. No! Oh! Bha sin cho faisg. Okay, sin an dàrna bàs agus an dàrna true Dark Souls experience, a bhith cho faisg sin air deireadh. Choimhead mi an geama seo air fad air Eurogamer, ach chan eil cuimhne agam air rudeigin, bidh seo math. Well, tha mi an dòchas gum bi. An dòchas gum bi. Chan eil ach dà firebomb air fhàgail againn, agus 's e sin cunnart na bha mi a' feuchainn. Right, thusa. Ist thusa. Okay, so, tha sinn a' feuchainn ri faighinn dhan fhear a tha sin. Ah, cha b' e sin an turas. Dè? Okay. Okay. Dol a dh'fheuchainn, dè an t-ainm a th' air, Iudex Gundyr, no rudeigin. Dol a dh'fheuchainn a-rithist. A-steach leinn. Okay. Trobhad, a bhalaich. Iudex Gundyr. Aye, sin na bha mi a' smaointinn. Ach. Uff, okay. Health. Nì sinn. Gairm eile. Okay, agus ruithidh sinn air falbh an toiseach, gur sin nuair a fhuair e, sea, tha e dìreach cho mòr. Tha e dìreach cho cianail fhèin mòr. Okay, okay. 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 Dèanamh ceart gu leòr. Aye. Ach, nach e seo leam. Hey. Oh, feumaidh sinn a bhith dàna. Feumaidh a bhith dàna. Okay, okay. Rocket jump. Ach. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Ah. Poof. Phew. Okay, okay, okay. Okay, trì. Trì tursan. Okay. Ò, bhobh. Uill, tha luaithre ann gun teagamh agus tha sneachda ann. Nach tu tha ceart. An urrainn dhut amas air a' cheann is pàirtean eile no a bheil d' amas glaiste? Tha an amas agam, tha e caran glaiste. 'S urrainn dhut a thoirt dheth, ach chan urrainn dhut really atharrachadh, chan eil mi a' smaointinn, air IDEX co-dhiù. Ò, nach fhaisg. Gus am bris an latha. Ò, bhobh, nach tu tha ceart, Zooskira. So, aye, yeah. An rud a th' ann, really, tha cead nas eagalaiche. Agus tha mi really a' cantainn seo rium fhèin, a bharrachd na ribhse. Ach tha cead eagalach, ach tha e really ag obair anns an aon dòigh. Tha e a' dèanamh na h-aon seòrsa attacks a' mhòr-chuid den àm. Oops, caraid againn. Right. Feuchaidh mi a' Warcry sin a-rithist. Tha an gairm a tha sin a' toirt dhut barrachd attack, mar gum biodh. Right. Rud ma-thà, IDEX. Ah, well, cha robh sin fèar idir. Hey. Mi dol a ruith a-null dhan rud a tha seo. Seo na h-anaman a bh' agam. Aye. Sin seo. Oh. Cha robh dùil agam sin a dhèanamh. Right. Uff. Bha mi an dùil gun robh mi marbh an sin. Right. Hey, mach à seo, mach à seo. Hey. Ai, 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 mamma mia. Yeah. Ceithir. Ceithir tursan. Ma ruigeas sinn, dè chanas sinn? 10, tòisichidh mi a-rithist le clas eile. No seach seachd. Chì sinn. 'S urrainn dhuibh innse dhomh dè cho èibhinn 's a tha e a' faicinn mi fhìn dìreach a' bàsachadh an-còmhnaidh. Tha mi an dòchas gu bheil e co-dhiù rud beag èibhinn. Right. Seo. Ach, uill, cha robh sin ceart idir, an robh? Okay. Oops. Trobhad, IDEX. Iudex. Iudex? Ach, chan eil cuimhne agam mar a bha mi fhìn ga ràdh a-nis. Uff. Càit a bheil na h-anaman agam? Suas an sin. Gheibh mi sin ma-thà. Okay. Aye, aye, aye. Okay. Well. Both ma-thà. Ah, bha. Ach mi aig a' cheart àm airson sin. Ah, uill, dè bha sin? What is it? Okay, okay. Ah, bhobh. Tha mi an dùil gun robh beagan a bharrachd ùine agam. Whew, okay. Okay. Ai, ai, ai. Aon agus an uair sin teich. Okay, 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 okay. Dol ceart gu leòr. Ah, bha mi sanntach an sin. Feuchainn ri dàin. Ach fhuair mi iad. Okay, okay, okay. Tha seo leam. Okay, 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 okay. Yeah. Right. Okay. Okay. Okay, okay. Okay. Dol ceart gu leòr. Is gabh anail agus seo sinn. Mol a' ghrian, a chàirdean. Ceithir. Ceithir. Bàsan. Ember restored. Well, aon rud math mu dheidhinn deprived, cha dèan thu roilichean reamhar. Ceart, mar a chanadh iad. Sin agad, yeah. Sin rud nuair a bhios cus caran armour agad air, a' roiligeadh mun cuairt, tha thu a' dol gu math slaodach. Ach dìreach fhuair sinne Coiled Sword, sgoinneil fhèin. 3000 anam againn a-nis, so dh'fhaodte gun urrainn dhuinn a' chiad level up againn a dhèanamh. Agus sin a' chiad bhoss deiseil. Chan urrainn dhuinn a' chiad level up a dhèanamh fhathast. Oh yeah, sa gheama seo, feumaidh tu cuideigin a choinneachadh. Mol a' ghrian, nach tu tha ceart, Sky Edwards. Mol a' ghrian gun teagamh. Agus tha cuideigin eile a' dèanamh an dearbh rud 's a tha mise an-dràsta. Aon mòran taing a-nis. Right, so. Is mi gu mòran naimhdean mun cuairt an sgìre a tha seo, ach tha mi dìreach a' dol air ruith air eagal. Iad sin a-staigh an sin nach... Oh, no, tha, bha mi a' dol a ràdh, cha chreid mi gum bi iad a' dèanamh, gum bi iad a' toirt ionnsaigh ort. Ach 's e Dark Souls a th' ann. Right, okay. Have. Sruth back. Right, thusa. Ah, bhobh. Tha mi dìreach cho làn adrenaline bho Iudex. Gheibh mi dèanamh, oh. Agus chan urrainn dhomh faclan a chuimhneachadh a rèir choltais. Ach na dèanamh. Agus seo sinn ann am Firelink Shrine. So seo caran a' home base agad airson Fire Emblem? Chan e Fire Emblem a tha seo. Dark Souls a trì. Sin agad Crestfallen Warrior no rudeigin mar sin. Ah, another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Now, mar seo a bhios cha mhòr a h-uile duine ann an Dark Souls a' bruidhinn. And it have us. Home base slash tag ad. Yeah, cha deach an stream a tha seo, cha deach, an d' fhuair sinn sponsorship, chan e sponsor a th' ann. Right, seo againn, i fhèin, the Firekeeper, agus is ise a bhios, is urrainn dhuinn a' cleachdadh na h-anaman againn airson level up a dhèanamh, leatha. Lords have left their thrones and must be delivered to them. Agus sin really plot a' gheama, agad ri na tighearnan a thilleadh dha na cathraichean aca agus sin agad iad. An sin, suas an sin. So, level up. Then touch the darkness will take nourishment from these sovereignless souls. Inntinneach. So, tha againn ri taghadh an-dràsta dè seòrsa character a tha sinn airson a chluich. A bheil sinn airson a bhith làidir, a bheil sinn airson draoidheachd a chleachdadh, dè ur beachdan? A bheil stat ann a tha sibhse airson 's gun cuir mi suas? Tha mi a' smaointinn gun urrainn dhomh dol suas còig tursan. So, beachdan sam bith sa chat agus gabhaidh mi riutha. Bu chòir dhomh ràdh, 's e na rudan as urrainn dhuinn atharrachadh na h-attributes an seo. So, vigor, attunement, endurance, vitality, strength, dexterity, intelligence, faith, luck. Agus cuid dhiubh, tha iad car, tha e a' dèanamh ciall ma chuireas tu suas vigor agad, tha an health agad a' dol suas. Attunement, 's urrainn dhut barrachd caran spells ionnsachadh, ach chan eil sinn air spell ionnsachadh fhathast, so chan eil sin ro fheumail dhuinn. Endurance, sin mu dheidhinn an stamina agad, dè, cia mheud turas as urrainn dhut rud a bhualadh, no a' dèanamh roiligeadh agus rudan mar sin, no a ruith. Vitality, sin mas urrainn dhut giùlain, ach chan eil mòran againn ri ghiùlain aig an ìre seo. Strength, mar a bhiodh dùil, neart, tha sin gad cumail làidir. Dexterity, cho luath 's as urrainn dhut rudan a dhèanamh. Intelligence agus faith, tha iad sin co-cheangailte ri spells, chan eil spell againn fhathast. Luck, chan eil mi cinnteach. Item discovery, sin na tha sin a' cur suas. So, dè th' againn? Neart, 's dòcha gum bi barrachd slàinte math, 's e glass cannon a th' annad. 'S e, gun teagamh glass cannon. Right, so, neart agus slàinte. Tha mi dol a chur iad sin suas dìreach le aon an-dràsta, oir tha mi dol a dh'fhaicinn ma tha cuideigin eile, an gun urrainn dhomh fhaicinn an sin, as urrainn dhuinn bruidhinn ri airson rudan eile fhaighinn. An toiseach, dol a chur an claidheamh air seo. Right, agus am bonfire air seo a ghlasadh. Gabhaidh sinn beagan fois an seo. Hey, so thèid sinn a bhruidhinn ris an dà neach a tha seo. 'S urrainn dhuinn rudan a cheannach bhuapa. So seo, bidh cuid agaibh eòlach air Andre the Blacksmith, agus seo e fhèin. Well, a newcomer, I see. I am Andre. I serve at this shrine as a humble smith, forging weapons. You're in search of the Lords of Cinder, I trust. A toilsome journey, I wager. You require good arm. Let me smith you weapons. I am a smith. Such is my purpose. Okay, so, 's urrainn dhàsan cur ris na th' againn, ach cha chreid mi gun urrainn dha arman ùra a thoirt dhuinn an-dràsta, ach dh'fhaodte gun urrainn dhuinn fhaighinn bhon a tha seo.